Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sanak kasodonyo, dimanapun sanak berada pada Iko, khususnya untuk daerah Kabupaten Kampar, Provinsi Riau. Oke rusana, uangnya sopo sana? Tapi yo gak berbeda seketik sana. Sapo uangnya lucu? Ikolah uangnya, si kembar Kampar. Oke rusana, sebelum awak lanjutkan ke videonya, bagi rusana yang alun menonton video kami, tonton mau rusana, jangan di skip video kami. Pokoknya jangan di skip, tonton tawi video kami sampai habis. Nah, bagi rusana yang alun subscribe, tolong di subscribe modun sana. Subscribe mo cok, nyo, tuo, ocuden, okakden, subscribe mo, subscribe. Oke rusana, mungkin hanya itu dulu perkenalan dari kami. Kami tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elok den pai pado denai jalani, ulah dehek bansai mangko den tahu diri. Pado batahan den makan hati, harato nan marajoi. Sungguh tak mungkin dipasolai, lah nasib suratan diri. Bagontai langkah kaki denai ayunkan, sairi yang hujan turun denai bajalaan. Buhul yang dak nampak mato balinang, tinggalkan urang den sayang. Walaupun pahit den lulu ajuo, nan bansai makanan kayo. Tapaso den rila kan adia jo urang, kok jo denai takui adia sansaro. Bia den balui uko den apui ayamato, haro di denai adia kasanang juo. Bahado batahan den makan hati, harato nan marajoi. Sungguh tak mungkin dipasolai, lah nasib suratan diri. Elok den pai pado denai jalani, ulah dek bansai mangko den tahu diri. Pado batahan den makan hati, harato nan marajoi. Sungguh tak mungkin dipasolai, lah nasib suratan diri.
hujan turun denai bajalaan, bulian dak nampak mato balinang, tinggalkan burang den sayang. Walaupun pahit den lulua juo nan bansai makanan kayo.